iPhone a sertu nih zeitluk in dah an thiam. A sertu pa khi na sermi iPhone ah i cang ti lo a duh bak lai lo. Pathian dawtnak tah awk a ṭhat lonak cu sertu Pathian kha sermi ai cang ti. Minung nih hin zaangfahnak kan neih ve. Minung nih hin dawtnak kan neih ve. Minung nih kan neihmi zaangfahnak le dawtnak cu kan va dawt dingmi hna nih an phu tawk dawtnak lawnglawng si. Tamu ah voikhat cu thawngṭha ka chim i crusade ka tuah i Tamu i ka tlunnak hna dawng hi an rum tuk i Laimi ka theihmi keimah nih ka mit bak i ka hmuh ve mi ahcun a rum cem bak an si. Manlung ting thong khat le zanga man hi pali an nei. Khuaruahhar si mu. Dawr nganpi an tuah i an nu nih taksa lei zong in mipi kan si lo caah siapeng kan dawr i a ummi thilri vialte hi cu na duhmi paoh hi lak ko. Hal zong a hau lo, kan sian dih a ti. Vel a si lai ti ka phan caah mi cu ti van ti le cangka te va lak colh cu ka ti le lak lo te khan ni thum tiang ka um le a zei ti maw te na vai umter bani hruai thengtheng i pek maw na hau a ti le ka ban in a ka hruai le an dawr ahcun na duh cem angki thim ti le ka zo le hi angki hi ka duh ka ti le angki leng thong 70 man si. Thil ṭha cu ka thei taktak. Dawr ah ka hruai hlah u. Nan ka thim ter ahcun nan vai vuan la. Thil man fak ka thei ngai le hi ka duh ka ti le thong 70 man si. A ka pek i kai lawm tuk i ka angki neihmi vialte lakah a fak cemmi angki si. Kai hruk thlalang ah hin kai zoh ve. Rem ngai hin kai ruat ve ko. Zan ah khua ka ruat i oh hi na chungkhar nih hei ka dawt ve ning kei santlai lo ka ti le ka si khawh tawk tein thla ka hei campiak ve hna le a thaizing ah tarawngsa kawlpa a kal a ra i an dawr hmai ah cun dawr hngaktu nu te kha a hal ve i thil ka pe law tiah a hal i zeidah kan in pek lai tiah a ti. Zan ah ka khua sik tuk tawn i angki ka neih lo ca angki len ka ṭhen u ca tiah a hal. Dawr hngaktu nu nih ka pi Kawl tarawng sa pakhat a ra le angki a kan hal le ka pe lai maw tiah a ti le ka tlun inn nu nih pe hlah, Kawl pawl hi kut ke tlamtling neih ko bu in rian ṭuan huam lo in tarawng sa an ṭuan lengmang, kan pe cawk lai lo, hei ṭhawl a ti. Pek lo pinah khan hei ṭhawl a ti le dawr hngaktu nu nih chimmi cu ka nu, tutan i a rami tarawng sa cu nidang i rami bantuk si lo, a ke pahnih in a khup cung na bul ti van zoh hmanh u ti le thlalang ong in kan hei zoh le a khup cung bak in a ke pahnih a bul i kedenh te hi a kut ai phah i vawlei ai nam i a lawn mi te a si. Cu bak cun hei ṭhawl a titu nu lungthin ka tlun inn nu lungthin ah khan zaangfahnak hung chuak. Cun aw zia hei ṭhawl titu nu nih a zaangfah ne ṭung ka ti le minung nih zaangfahnak kan rak nei ti kha fiang bak. Thlalang awng in kan hei zoh i ka tlun inn nu nih timi cu aw zaangfak ngai pei si tak khi ka ti le zaangfak ngai pei si kha a herhmi kha hei hal law hei pe a ti le zeidah na herh ti le angki leng ka herh. Kan pi angki leng ka herh a ti hi a ti le thong sarih man hrawng hei kawl la hei pe ti le zoh lengmang le Kawlram thong sarih man angki leng cu a um bak lo le ka pi a um lo hi, thong sarih man pawl kha man deng pawl um ti lo, thong hra tang man a um lo, saza peng na pek mi bantuk thong 70 man pawl kha um ti le cu ceu cun a man cu ka theih ve le kei zong nih cun sia peng na pek mi bantuk thong 70 man kha um le ka pe lai maw a ti le ka tlun inn nu nih pe hlah, tarawng sa hi ai ṭan lo, a paam lo hme maw a ti. Khua hi tam tuk a ka ruah ter e. Aw man lungting 1500 man pathum pali a nei khomi nih thong 70 man angki cu hei pe hna seh law an voi khat rawl chuan zong a ṭhih lai lo, an voi khat bazar kainak zong a ṭhih lai lo. Asinain a angki man thong 70 a tuak i a pek dingmi tarawng sa a pek tikah ai ṭan lo a ti. Thaizing ah maw zanlei ah maw ra ṭhan te ti ko. Kan cah liomi a um le man deng deuh thong sarih riat man a phan te ko lai. Khua ka ruat. Oh, minung nih hin dawtnak kan rak nei mu. Asinain minung lei in a rak chuakmi dawtnak hi cu kan va dawt dingmi hna le kan va zaangfah dingmi hna i an phu tawk pei kan rak neih hi ti kha kai fiang tuk le keimah tein khua ka ruat le ka thinlung tein ka tlun inn hi ka mawhchiat ṭhan hna le thil an siang tuk rua an rak khiar tuk mei hei ti phun khan hi bantuk me a pek sian hna lo ti phun kan ka angki la cu ka phoih la le ka pek la aw ka ti le kei nih cun ka sian Zeicah a lakin ka hmuh le ka pek ṭhan zongah ka zin bak si. Ka phoih lai maw ka pek la aw ka ti le ka phoih i ka pek ahcun ka tlun inn hna nih phundang ka ruah la ti ka phang le. Cuti khua ka ruah cuahmah lio ah ka nunnak ah thlarau nih biathli a ka ruahmi cu cu tluk in nangmah zong dawtnak na neih ahcun a lak in an in pekmi cu a lak in pek na sian va si kaw. Nan dirhmun i thleng u tiah in ti hna selaw na duh hnga maw? Ti hi keimah biahalnak a ra. Ṭuan peng thang cu tluk i mi dawtnak na neih ahcun na zaangfahmi pa tarawng sa he khin na nunnak nan nun i thleng u law nang hi na ke pahnih bul in anih hi tarawng nang hi tarawng sa va si law anih hi atu na dirhmun ah hin evangelist si ve selaw na duh hnga maw ti biahalnak thlarau ah keimah biahalnak ka nei i ka mitthli a tla. Unau, zei ruang ah dah Pathian dawtnak hi tahchun awk a ṭhat lo. Sertu Pathian nih sermi dirhmun ah ai cang duh le tholung nan si, cangcel nan si, rul cithlah nan si a kan titu Pathian khi tholung dirhmun ah ai cang. Hallelujah. Cangcel nan si a kan titu Pathian khi cangcel dirhmun ah ai cang le rul nan si a kan titu Pathian khi rul kan sinak a taksa na phurh le vailam in vailam ah a thipi lang ti lo dingin thlan ah a phum. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei ruangah dah cu kan sinak Adam i kan sinak cu zei ruangah dah a thi in thipi a hauh tiah cun sual i rin cangmi minung hi a ṭhat khawh ti lo caah a si.